Kadang-kadang sidroe-droe ureuëng geuseunangi sesuatu teutapi hana teupat ho rot geuseunangi nyan. Cocok dua, geuseunang dua, tapi hana deuh keupeuntengan-keupeuntengan laén. Ha, peue seubab? Seubab-seubab nyan seubeuna jih nyang habéh tatu'oh lé geutanyoe manusia, lé makhluk. Nyan nyang habéh teupeue Allah. Peue seubab na keucocokan? Ha, walaupun na ureuëng peugah nyang iéleumé bintang nyoe, nyan hana teuntée beutôi lé. Ha, sabab habéh tateupeue. Wa ghayatu hidyanul munjim ayyaqula, dan sehabéh-habéh tebak-tebakan nujum, orang nujum itu berkata ia, apabila adalah taleknya di atas seperenam talek lainnya atau sepertiganya, maka ini tilik muwafaqah dan mawaddah, saling menyintai, maka menghendaki ia akan kecocokan wa tawaddi dan saling menyintai. Wa idza kana ala muqabalatihi aw tarbi'ihi iqtadat tabaghudu wal adawah. Dan apabila ada di atas berlawanannya atau seperempatnya, menghendaki ia akan saling membenci dan permusuhan. Ha, nyoe peugah cara ureuëng nujum nyang menyangkut ngon keulahiran. Ha, meunyoe keulahiran ureuëng nyoe bak watée, bak saboh watée nyang sama, teukeudi beda cuma seperenam atau seperlhée, nyan singoh akan saling cocok. Keu mé bintang keu uroe-uroe lahé. Ha, meunyoe seupeurpeuet atau saling berlawanan, nyan singoh han cocok, saling bermusuh, nyan kheun ureuëng munjim iéleumé bintang. Fahadza law sadaqa bi kaunihi kadzalika fi majari sunnatillah fi khalqis samawati wal ard, lakanal isykalu fihi aktsaru minal isykali fi aslit tanasub. Maka ini, jikalau benar dengan keadaannya seperti demikian pada berlaku sunnah Allah pada menciptakan langit dan bumi, sungguh adalah kesulitan padanya lebih banyak daripada kesulitan pada asal tanasub. Tateukeudi haba ureuëng perbintangan nyan tateukeudi beutôi lagée nyan memang sunnatullah. Ha, nyang ka neuciptakan lagée nyan sistem Allah, tateukeudi beutôi. Nyan pih sulit jih. Ha, arti jih sulit jih iteurimong lé pikeran. Ha, leubeh brat sulit daripada han tatu'oh dasar-dasar seubab keucocokan. Peue dasar keucocokan han tatu'oh? Oh, dan na peugah nyang persoalan watée-watée keulahiran, antar keulahiran, nyoe lahiran nyoe keulahiran jih cocok atau hana cocok. Nyan pih nyang ubé buet tamah sulit mantong. Nyan taraba-raba, nyang ubé buet pasti that ha? Hana. Fala ma'na lil khawdi fi ma lam yuksyaf sirruhu lil basyar. Maka hana faedah bagi menyelami pada barang-barang yang tidak dibukakan akan rahasianya bagi manusia. Jadi, tadalami nyang tatebak-tebak ata nyang hana neubuka lé Allah keu geutanyoe manusia, nyan hana faedah. Rugoe mantong. Karena geutanyoe habéh tateupeue. Fama utina minal ilmi illa qalila, maka tidak didatangkan akan kita daripada ilmu kecuali sedikit. Ilmu tentang rahasia penciptaan Allah dan makhluk nyoe, nyoe ilmu nyang na teureumpah nyoe bacut lah. BO lah, oh luwah that-that ilmu nyang ada, hana BO sangat. Habéh tateupeue. Hai jeuet geuphai, tapi nyan han jeuet tapeukongkrit deh. Taeu, taeu, gata mubat, nyoe ubat nyoe puléh, tapi na ureueng hana puléh sit. Kan? Ha, nyan dia tatakat-takat, tacoba-coba, taci-ci, takalon-kalon. Dudoe ka kon lé. Tak bah habéh, mungkin na seubab laén habéh tateupeue tanyoe. Hai lagèe ureueng pajoh ubat, ubat nyoe ureueng nyoe puléh, ureueng jéh hana puléh. Maka nyan habéh tatu'oh pih. Ha? Peue hana cocok tuboh, peue hana cocok ubat, habéh tateupeue lé. Kadang pruet ureueng nyoe, pruet ureueng jéh beda, pih tan tateupeue lé. Nyan keuh nyan usaha tanyoe, tacuba-cuba. Tapi han jeuet tamat that di. Ha, tacuba kadang keunong, geu rupa ubat di. Faqad waradal khabar bihi. Oh. Wa yakfina fit tasdiqi bidzalika at-tajarrubatu wal musyahadatu. Dan meumada geutanyoe pada membenar dengan demikian oleh coba-coba wal musyahadah dan melihat kenyataan. Itu nyang meunoe meureun. Ngon tacoba-coba, takalon kenyataan, dudoe tacok keusimpulan. Ka nyan. Ka jeuet ngon nyan. Kiban-kiban rahsia ileumèe Allah keudeh nyan han tatu'oh nyan. Berarti meunyoe watèe taeu nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe, meunoe keujadian. Meunyoe lagèe jih, lagèe jih, meudeh keujadian. Taeu lom lagèe nyan, saban, saban, saban. Oh, lagèe nyan. Ha, ha. Angkeu meunan nyoe sagai. Lagèe ureueng teh ubat teh. Upajoh nyoe meunoe kek pruet. Teuh pajoh jih meurimang. Oh, dong cok keusimpulan. Oh, nyoe jeuet ku bah na ka tanyong di bak Allah Taala, pih. Na ka lom kitab, pih. Bak coba-coba. Faqad waradal khabar bihi, maka sungguh datanglah khabar dengannya. Ha, dengannya masalah nyang ka beuh likot tanasub, kecocokan atau hana kecocokan. Itu qala sallallahu alaihi wasallam, berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau anna mu'minan dakhala ila majlisin fihi mi'atu munafiqin wa mu'minun wahidun laja'a hatta yajlisa ilaihi." Jikalau bahwa sungguh seorang yang beriman masuk ia kepada sebuah majlis, padanya majlis 100 munafik, wa mu'minun wahidun laja'a, dan orang beriman yang satu sungguh datang ia, hatta yajlisa ilaihi, sehingga datang ia kepadanya. Ha, peugah lé Nabi. Teukeudi lam saboh majlis na 100 droe ureueng munafék mandum. Ha? Na ureueng meuiman sidroe lam kawan. Laén nyan meunyoe trok ureueng meuiman sidroe teuk akan geujak duek bak ureueng meuiman sidroe bunoe. Nyan cit cocok keunan nyan. Ha. Ureueng nyoe cocok beriman, keu seunang keu iman, ureueng jéh pih seunang keu iman. Jadi bak saboh keuseunangan nyan ka keuh seunang sapat dua geuh. Ya, dak geuh teuga duek nyan tapi sapat dua. Nyan teupeuriksa na cocok dua. Na sesuatu nyang cocok, ya. Mana ada depan dia, dia peuriksa ada tumé, ya. Orang paih dua, tapi kudi-kudi dua geuh. Na nyang meukeunong nyan. Nyoe tapeuriksa na. Mambé nyoe tapeuriksa-peuriksa nyan di tengok. Walau anna munafiqan dakhala ila majlisin fihi mi'atu mu'minin wa munafiqun wahidun laja'a hatta yajlisa ilaihi. Dan jikalau bahwa sungguh seorang yang munafik masuk ia kepada majlis, padanya majlis itu 100 orang beriman. Dan munafik yang satu sungguh datang ia, sehingga duduk ia kepadanya. Meunan cit lam majlis ureueng meuiman mandum, lam kawan nyan na munafik sidroe. Trok ureueng munafik laén nyan pasti keunan geujak duek. Ha, geujak duek keudeh, ya, oh, keudeh meukeunong. Ha? Keudeh jak pakanduri di, koh nyang paih ngon dak duek. Kan? Ya, dak paih siberi ke, ha, dak duek keudeh. Muphom kan? Pakon, si batin hana cocok. Dia hana meukeunong laju. Wa hadza yadullu anna syibha syai' munjazibun ilaihi bit tab'i. Dan ini menunjuki di ateueh bahwa sungguh serupa sesuatu itu tertarik kepadanya dengan tabiat. Ha, apabila nyoe serupa, na saboh hal yang sama, nyan secara tabiat tertarik. Walaupun hana tasaja, hana tarencana, ya. Sika cocok laju. Karena na sesuatu yang sama. Hana payah taseumike gata nyan. Nyan na dipike di bawah keusadaran tanyoe, di peurasaan. Wa in kana huwa la yasy'uru bihi, walaupun adalah dianya tidak tahu ia dengannya, tidak merasa. Tanyoe hana merasa. Hana merasa ngon ureueng nyan peue atra nyang cocok dua lôn ilôn. Tapi hom ka meukeunong. Si ka meukeunong ngon gobnyan, si hana beda ju peurasaan. Nyan pasti na sesuatu nyang walaupun di geutanyoe hana teupeue geutanyoe. Peue teuh ilôn paih lé ngon nyan, horor dilée. Nyan droe hana geuteupeue si. Nyoe tanyong bak droe, ya, pakon lé tikot iji dua ni. Pak horor lé paih. Han sama han si. Tapi droe hana geuteupeue si. Ha, tapi até nyan si ka meukeunong yue. Wa kana Malik bin Dinar yaqulu, dan adalah Malik bin Dinar berkata ia, "La yattafiqu itsnani fi asyratin illa wa fi ahadihima wasfun minal akhar." Dan adalah Malik bin Dinar berkata ia, tidak sepakat dua orang di dalam 10 kecuali pada salah satu keduanya itu wasaf daripada yang lain. Na ureueng 10 droe. Na dua geuh nyan cocok, ureueng jih pih cocok ngon ureueng jih. Nyan geupeugah nyan na pasti na sifeuet bak ureueng nyoe na bak ureueng jih. Na nyang sama, hai sifeuet keu le macam itu. Nyan pasti na sesuatu nyang na bak ureueng nyoe, nyan na bak ureueng jih. Ha. Mungkin sama bak saboh keuseunangan. Ha, ladôm kadang geutanyoe sama bak cocok bak mupat. Ha, seumangat geutanyoe, jih pih seumangat, geutanyoe pih seumangat. Atau cocok bak hobi, bak sesuatu tahobi. Asai peugah bak nyan, jeuet seumangat bak peugah dan seumangat bak deungoe. Ha. Sepakat judul ni. Ha. Man dia hana ya hobi ureueng nyoe, hana hobi ureueng jih. Dan peugah lé ureueng nyoe, geudeungoe lé ureueng jih. Dan peugah lé ureueng jih. Ya, lain-lain galak. Ureueng nyoe galak peugah nyoe, ureueng jih hana galak geudeungoe tanya. Berarti nyan hana sama sifat. Ha, dia hana cocok. Nyan nyoe tapeuriksa pasti na. Ha, nyan kadang timbul pikiran nyoe ka kupeuriksa. Ya, doa. Beutôi ji dua ipai. Bèk-bèk tu dah peuriksa, peuriksa gob, peuriksa droe tu. Wa inna ajnasan nas ka ajnasit thairi. Dan bah sungguh segala jenis manusia seperti jenis burung. Ha. Jeuneh manusia nyoe persis lagèe antar cicém-cicém. Ha. Wala yattafiqu nau'ani minat thairi fit thairani. Dan tidak sepakat dua boh nau', dua boh bagoe daripada burung, pada segala burung, kecuali wa bainahuma munasabah, kecuali antara keduanya itu ada kecocokan. Nyan cicém jih na nyang koloni droe, sapat bri keudroe-droe. Ha, nyan watèe jih dua cocok, saho po, saho meucampeuen kan. Nyan tanda jih na sesuatu nyang sama dua. Meunyoe han cocok, dia iték. Nyan cocok jiwa. Walaupun dak bulèe saban mandum. Tapi jih tetap na nyang dua nyang klem-klem. Ha, itu pat tanda. Qala, berkata ia Malik bin Dinar, "Fara'a yauman ghuraban ma'a hamamatin." Maka melihat ia pada suatu hari akan gagak beserta merpati. Ya, bak siuroe geukalon tu. Peue nyang aa, cicém aa, gagak ngon merpati, jisapat dua, pakon nyoe merpati nyoe meusapat ngon aa. Horot paih dua jih. Padahai saboh aa, saboh merpati. Ha. Nyan kalon fa ajaba min dzalika, maka heran ia daripada demikian. Malik bin Dinar hireuen geuh, horot cocok dua jih. Padahai saboh merpati, saboh aa. Faqala, maka berkata ia, "Ittafaqa wa laisa min syiklin wahidin." Sepakat keduanya, padahal tidaklah keduanya pada bentuk yang satu. Ha, ijih mupakat dua, padahai nyoe takalon ngon mata tanyoe, jih laén lah. Boh merah putih ngon A kan beda-beda. Ha, jiôh beda. Hana cocok that dua. Summa tara. Ha, kemudian terbang ia, faizan huma a'rajani. Maka tiba-tiba keduanya itu juling, keduanya. Oh, sama-sama juling. Wah. Jadi, ji sama-sama juling, bagi dua. Dia sampai-sampai juling tu. Hai tu lewat lain. Tempat ji sampai-sampai juling. Oh, keunan makna arat capi ya? Kan juling. Ha, na makna arat capi, bunoe. Sama-sama capi ya? Ha, inoe geupeugah capi, ji capi, hi capi meunyoe a. Watèe jak jih lagèe hi capi. I mirah pati capi biet-biet. Watèe nyoe saban dua jih, i sapat sampai-sampai capi ai. Hai pikir saban cocok. Walidzalika qala ba'dul hukama. Dan karena demikian berkatalah sebagian hukama, "Kullu insanin ya'nisu ila syiklihi, kama anna kulla tairin yatiru ma'a jinsihi." Setiap manusia sepakat ia kepada yang sebentuk dengannya. Ha, cocok, kompak. Kompak ia kepada yang sebentuk dengannya, sebagaimana bahwa sungguh setiap burung terbang ia beserta jenisnya. Ha, cicém watèe ipom tiga-tiga nyang saboh jenis. Ha, meunanlah manusia ijih akan kompak dengan yang sama bentuk. Bentuk yang paling utama adalah bentuk kepribadian, kejiwaan. Wa idza stahabba itsnani burhatan min zamanin wa lam yatasyakala fil hal, fala budda ay yatafarraqa. Dan apabila bersahabatlah dua orang pada suatu masa daripada zaman dan tidak sebentuk keduanya di dalam hal, dalam sifat, maka tidak boleh tidak bahwa berpisah keduanya. Teukeudi na dua droe manusia paksa bersatu, tetapi hana kesesuaian kepribadian, hana cocok dua, nyan bak ujong jih pasti berpisah. Karena hana cocok. Wa hadza ma'na khafiyun. Dan ini makna yang tersembunyi, tafattana lahu syu'ara, yang tahu baginya oleh pensyair, hatta qala qailuhum, sehingga berkatalah oleh orang yang berkata mereka itu pensyair. Peue kheun lé pensyair? Wa qailun kaifa tafaraqtuma, faqultu qaulan fihi insafu. Lam yakun min syikli fafaraqtuhu, wan nasu ashkalu wa ilafu. Dan orang yang berkata, bagaimana berpisah kedua kamu? Maka aku kata akan sebuah perkataan, padanya itu sebuah keinsafan. Tidak ada ia daripada sebentuk denganku, maka aku berpisah akannya. Wan nasu ashkalun, manusia bermacam bentuk, wa ilafun, dan saling kompak. Inti jih tabunoe. Pakon na ureueng nyang ka pakon meupisah dua. Ha, geujaweueb deungon peukataan nyang sangat sadar. Peugah jih han saboh beuntuk ngon lôn. Hana seide, hana sejiwa, hampa. Karena manusia nyoe punya bentuk masing-masing. Berbeda, na nyang cocok, na nyang hana cocok. Faqad zahara min hadza. Maka sungguh zahirlah daripada ini, annal insan kayuhibbu li zati la li faidatin tunalu minhu fi halin aw ma'alin. Maka sungguh zahir daripada ini, bahwa sungguh manusia kadang menyenangi ia bagi zatnya, tidak karena faedah yang dicapaikan daripadanya pada hal, pada ketika itu atau masa akan datang. Bal, tetapi, limujarradil mujanasah wal munasabah fi tiba'il batinah. Tetapi karena semata-mata sebentuk, sejenis, dan kesesuaian pada tabiat yang batin dan akhlak-akhlak yang tersembunyi. Ha, inan dapat tapahami, kadang-kadang manusia saling menyenangi antar sesama, kan karena tujuan maksud sapeue-sapeue laén. Si hanya senang. Hana payah péng, hana sapeue pih. Asai ka meurumpok dua, ka seunang, hana tujuan laén. Peue tujuan untuk watée nyan hana, untuk masa depan pih hana. Tok hanya karena batin yang cocok dan na sifat-sifat kepribadian yang tersembunyi yang han deuh dikalon lé manusia, malah droe sendiri. Keujeuet kita peugah ureueng nyan. Tanyoe dak cijak jih lam kawan ramé. Na ureueng sibagah cocok. Até taju bagai item. Na ureueng sibeurat taju hana meukon. Hana muphom pih beungèh pih hana teupeu hana si item ju lé peurasaan. Pakon? Hana tukon si. Ha, item até kan. Nyan tanda hana seubeutôi. Wa yadkhulu fi hadzal qismi al-hubbu lil jamal. Dan masuk pada ini bagian yang pertama, yaitu cinta karena kebagusan dan kecantikan. Idza lam yakun maksud qada asy-syahwat, jika tidak adalah maksud itu menunaikan keinginan. Fa inna suwaral jamilah, karena rupa-rupa yang bagus, mustalazzatun fi ainiha, itu dilazatkan pada ainnya. Wa in qaddira faqdu asli syahwat, walaupun ditakdirkan fakid asal keinginan. Hatta yastalizzan nazra ilal fawakih wal anwar wal azhar, sehingga berlazat-lazat ia menilik kepada buah-buahan dan segala cahaya-cahaya dan bunga-bunga, wal tufahul musyawwab bil hamra, dan buah apel yang bercampur dengan warna merah, wa ilal ma'il jari, dan kepada air yang mengalir, wal khadrah, dan yang hijau-hijau, min ghairi ghardin siwa ainiha, daripada selain maksud selain dirinya. Maka hinan peucok kesimpulan, ha, bahwa itamong dalam cinta hana tujuan, keuseunangan hana tujuan sapeue kon fillah, apabila nyoe taseunangi sesuatu karena bagus jih, karena keindahan jih, tapi hana tujuan sapeue pih, tapajoh pih kon, seunang sagai. Galak teuh. Ha. Sehingga takalon bak kayèe, takalon bungong-bungong, tapajoh pih hana jih. Ya. Tapi karena jih menarik, maka tertarik. Kon hawa tapajoh pih, kon taneuk peubloe pih. Hai kalon-kalon mantong. Kalon nyang ijo-ijo, kalon ié nyang ilé, taneuk jieb pih, tahan cit. Tapi memang kesenangan, menyenangkan. Wa hadzal hubbu la yadkhulu fihi hubbu lillah. Dan ini cinta tidak masuk ia pada cinta karena Allah. Ha, galak dan kesenangan nyoe nyang hana itamong, hana itamong hubbu fillah. Ha, walaupun nyan makhluk Allah, tetapi tanyoe kan menyukai dan menyintai karena Allah, nyan hana itamong lam fadilahnya. Bal huwa hubbu bit tab'i, tetapi dianya itu senang ngon tabiat. Wa syahwati nafsi, dan selera nafsu. Nyan senang nyan kesenangan nafsu semata. Tabiat tanyoe, bawaan tanyoe senang. Kon karena iman, kon karena ilmu. Nyan jih hana pahala. Wa yutasawwaru dzalika mimman la yu'minu billah, dan ditasawurkan demikian daripada siman yang tidak beriman dengan Allah. Ha, Dan atra nyan, keuseunangan-keuseunangan nyan teujadi bak ureuëng adak hana iman pih. Adak hana iman teujadi atra nyan. Ureuëng kafé pih teujadi atra nyan. Hai seunang deungon sesuatu nyang sesuai deungon selera nafsu. Keuseunangan-keuseunangan nyan, nyan hana pahala. Hana meudapat keuleubihan singoh uroe akhirat. Karena bak kafé pun, ureuëng hana beriman pun teujadi atra nyan. Illa annahu inittasala bihi ghardun mazmumun, sara mazmuman. Ha. Kecuali bahwa sungguhnya jika berhubungan dengannya oleh tujuan yang tercela, jadi ia itu tercela. Seperti suka kepada rupa-rupa yang bagus karena menunaikan keinginan, sehingga tidak halallah menunaikannya. Ha. Cuman meunoe, galak keu atra nyang gét-gét nyan, nyan mubah pada droe jih. Tetapi, meunyoe berefek, berhubungan dengan sesuatu yang tercela, tercela. Itanyoe galak teuh keu bajée göt. Dudoe galak nyan dan keinginan untuk cue atra nyan. Dan cue, kan? Ha, nyan berarti keinginan phon galak teuh keu göt nyan dudoe berkeinginan untuk cue-cue, nyan galak nyan ka tercela. Karena menggiring kepada yang terlarang. Ha. Gara-gara galak ka tanyoe meucue. Gara-gara galak geutanyoe ka timbul sesuatu akibat nyang hana gét keu geutanyoe. Berarti galak nyan berbahaya. Ha, keuseunangan tanyoe nyan berbahaya. Wa illam yattasil bihi ghardun mazmumun fahuwa mubahun la yusafu bihamdin wala zammin. Dan jika tidak berhubungan dengannya oleh tujuan yang tercela, maka dianya itu mubah, tidak disifatkan dengan terpuji dan tidak tercela. Meunyoe hana berkaitan sapeue ngon peue laén, hanya keuseunangan biasa, galak-galak teumantong, hana berkaitan dengan yang terlarang atau yang geupeurintah, nyan ka keuh tercela tan terpuji pih ha. Idzil hubbu imma mahmudun wa imma mazmumun wa imma mubahun la yuhmadu wa la yuzammu. Karena cinta, dan kesenangan adakala terpuji, adakala tercela, dan adakala dibolehkan, tidak terpuji dan tidak tercela. Jadi kesenangan-kesenangan manusia nyoe bagi lhée. Na keuseunangan nyang teupuji, na keuseunangan nyang teucela, na keuseunangan nyang tidak teupuji dan tidak teucela. Manusia nyang paleng bahagia apabila keuseunangan-keuseunangan geuh nyan bak nyang teupuji. Ha, hana beurakibat. Artinya teupuji, hana beurmasalah dan beurakibat baik. Meunyoe keuseunangan bak sesuatu nyang hana gét akibat, nyan teucela. Maka dia peurintah keuseunangan droe. Sabab manusia nyoe, masa depan jih teugantung that dimulai oleh peue nyang diseunangi. Ha. Itanyoe seunang keu donya, nyan pasti tinggai akhirat. Hai tapeubuet buet akhirat. Ha, seunang tanyoe hal-hal nyang duniawi. Pasti nyang paleng ringan dan nyang paleng meunarik tapike, tapeubuet, keu ata nyan. Tapi meunyoe tanyoe seunang sesuatu nyang meunyangkot ngon akhirat, nyan bahagia. Seunang bak ibadah, seunang bak buet keubaikan. Peutama bak tapeubuet nyan ilée ka seunang tanyoe. Hai nyang paleng menyenangkan kan talakukan sesuatu nyang taseunangi. Nyang paleng brat teuh kan talakukan sesuatu nyang paleng beuoh teuh, nyang paleng hana galak teuh. Meunyoe iduek keuseunangan bak nyang salah, ka reuloh teuh. Tapi meunyoe iduek keuseunangan dan tasukai bak sesuatu nyang bermanfaat, nyan ka bahagia. Maka inan geukheun geuyue mujahadah. Mujahadah riadah untuk pindah kesenangan dari yang tidak terpuji kepada kesenangan yang terpuji. Leupah kesenangan. Ha. Watée tareubah keuseunangan, ka paih. Jadi, ulama-ulama jameun seunang ngon iéleumé, nyan luar biasa seunang. Ya, asai ka geubaca kitab, asai ka geubeuet, nyan sapeue na tinggai lé peue laén. Pakon? Leupah seunang geuh. Nyan Asnawi, watée geubaca kitab Imam Nawawi, kitab Minhaj nyang matan kitab Mahalli. Asnawi geubaca, lheueh mugreb geubaca. Geubaca laju-laju. Sehingga dudoe ka su-uem ulée geuh, i ateueh rumoh geuduek, i ateueh. Ha, i ateueh sutoe. Dudoe ka su-uem ulée ka beungoh. Inca-inca na tinggai geuh, tuboh-tuboh na tinggai. Ha. Geupike siat barô. Hai pakon ka beungoh lé siat? Kon siat seubeuna jih, karena sangat menyenangkan. Dari lheueh mugreb sampai beungoh geurasa cukup cepat berlalu karena dia berada dalam sesuatu yang geuseunangi. Nyoe sesuatu nyang hana taseunangi, ka meuri trép that. Hai tanyoe taseumbahyang, takarat-karat pun ba. Ada jih beubagaih lé. Karena ya beubuet jiwa tanyoe itolak tanyoe. Dan jih beubagaih lé laju geude. Ci tanyoe taseunangi, ada jih keu bèk lé. Ha. Timbul bagaih lé. Teuma tarawèh tamita teuh nyang bagaih lé. Ha, peue nyang bagaih lé? Nyang beubuet nyoe hana taseunangi. Ci nyoe taseunangi, nyang beutrép lé. Ha, tanyoe seunang berlama-lama bersama Allah, bersama Allah, berbuat kebaikan. Meunyoe teuingat kepada kekuasaan Allah dan kehebatan Allah, nyan na pahala. Nyan ka tanyoe ka taingat Allah. Watée takalon peuneujeuet Allah, teuingat keu Allah. Artinya takalon ciptaan, teuingat keu Sang Pencipta. Ha, soe Sang Pencipta? Allah. Nyan geuh. Maka geutanyoe, geutanyoe peugah lam Quran, "Wa ilas sama'i kaifa rufi'at, wa ilal jibali kaifa nusibat, wa ilal ardi kaifa sutihat." Kalon langét pakiban bak peumayang langét, pakiban gunong geupancang lé Allah, pakiban bumoe. Deuh keukaguman-keukaguman nyan, maka teuingatlah betapa berkuasanya Allah. Kok hebat Allah, luar biasa. Nyan meunyoe takalon meunan, nyan gét untuk mengingat Allah, ingat Allah. Nyan ban. Nyan ka muphom, ya kan? Arti jih nyan keuseunangan nyan, nyan hana pahala bak Allah. Nyoe pembahagian yang pertama, hanya senang karena bawaan kesenangan tabiat. Nah, hobi bawaan tanyoe masing-masing kan didasari oleh iman dan ilmu. Pembahagian yang kedua, ayyuhibbahu liyanalu min zatihi ghaira zatihi, fayakunu wasilatan ila mahbubin ghairihi. Pembahagian yang kedua, bahwa menyintai ia akannya sesuatu supaya mencapai daripada zatnya selain zatnya. Maka adalah itu wasilah perantara kepada yang dicintai selainnya, dan wasilah kepada yang dicintai itu dicintai. Na geutanyoe taseunangi sesuatu, tagalak kepada sesuatu, karena jih untuk pencapaian sesuatu laén nyang tagalak. Kon keu jih alat untuk trok bak nyang tagalak. Tanyoe galak keu péng. Peue galak keu keureutah nyan? Tapajoh pih hanjeuet. Ya? Ha. Hai péng. Pakon galak keu péng? Karena trok sesuatu nyang tagalak ngon jih, meugalak keu jih. Karena sesuatu yang membawa tanyoe kepada yang tanyoe senangi akan tasenangi. Wa ma yuhibbu li ghairihi, kana dzalikal ghair huwal mahbub bil haqiqah. Dan sesuatu yang dicintai karena lainnya adalah demikian yang lain, dianya itu yang dicintai dengan hakikat. Nyang ubé buet geutanyoe nyang tasukai adalah nyang geutanyoe atawa nyang ingin tanyoe capai. Nyang ingin tanyoe capai nyan nyang ubé buet nyang tanyoe sukai. Tasukai nyoe karena jih ipeutrok geutanyoe keupada aneuëk tanyoe. Ha, nanti lagée nyan. Ha, walakin at-tariq ilal mahbub mahbub. Tetapi jalan yang mencapai kepada yang dicintai itu dicinta. Ha, jalan yang bisa ipeutrok geutanyoe kepada sesuatu yang tanyoe senangi, maka tanyoe senangi. Nyang keu persis lagée ureuëng galak keu péng, keu keudroe péng galak. Karena geuh watée hawa keu makanan nyang paleng mangat, han mungken geudapati meunyoe hana péng. Nyang galak keu makanan jih, maka seunang keu péng karena trok geudeh. Berarti nyang ubé buet nyang geuseunangi kon péng nyang ubé buet, tetapi sesuatu yang dihasilkan oleh péng, oleh harta. Nyan ada hana geupeugah pih ka tateu'oh kan. Ha, cuma geupeugah nyoe untuk ukeue tu. Untuk geujelaskan bak geutanyoe pakiban hubbu fillah, pakiban cinta pada Allah dan pakiban bughdu fil, maka geujelaskan mangat tateu'oh beda, bék salah surah dia mana. Ha, supaya keudeh tu meunyoe nyoe han tateu'oh, untuk menyampu-nyampu. Ha. Han tateu'oh beda. Geudeungoe keu aju. Ban pike peue lé ka peugah-peugah nyan, keu peue lé. Ha, muphom keudroe tu. Deungoe keu aju ilée. Walidzalika ahabban nasu az-zahaba wal fiddah wala gharda fihim. Dan karena demikian, menyintai manusia akan perak dan emas. Nyoe péng maksudnya, péng perak dan, karena ata jameun lagée nyan. Wala gharda fihima, dan tiada maksud pada keduanya. Iz la yut'amani, karena tidak dimakankan keduanya. Wala yulbasani, dan tidak dipakaiankan akan keduanya. Walakinnahuma wasilatun ilal mahbubat, tetapi keduanya, emas dan perak, itu jalan kepada sesuatu yang disukai. Ha, faminan nas may yuhibbu kama yuhibbu zahaba wal fiddata min haitsu annahu wasilatun ilal maqsud. Maka sebagian manusia may yuhibbu, siman yang menyintai ia seperti menyintai emas dan perak. Min haitsu annahu wasilatun ilal maqsud, daripada sekira-kira bahwasanya itu jalan kepada maksud. Manusia nyoe na saling menyintai, saling menyenangi, tetapi senangi nyan na kadang-kadang untuk pencapaian tujuan ulée. Kon galak keu ureuëng nyan, tapi ngon ureuëng nyan trok maksud lah, trok maksud laén. Ha. Na hun laén trok ngon ureuëng nyan, maka galak di ureuëng nyan. Ha. Nyan na manusia lagée nyan. Na. Wah, na mandro tapi na. Nyan hana payah peugah, ata pengalaman masing-masing. Iz yatasalu bihi ila naili jahin, karena tersampai dengannya kepada mencapai kehebatan, kemegahan, au malin atau harta, au ilmin. Ha, karena geutanyoe pakon galak teuk ureuëng nyan, karena lewat ureuëng nyan tanyoe tareumpok kehebatan. Tareumpok keumeugahan ngon ureuëng nyan. Maka peureulée keu ureuëng nyan galak teuh. Atau tareumpok harta. Untuk kehidupan mita harta, lapangan kerja, bagai nyan, tumpah kerja, atau na pangkai, bagai nyan. Ha, nyan di galak keu nyan karena ada nyan. Au ilmin atau ilmu. Kama yuhibbur rajulu sultana, seperti menyintai seseorang akan raja. Lintifa'ihi bimalihi, karena mengambil manfaatnya seseorang dengan hartanya raja. Nyoe galak keu raja karena na péng bagai nyan. Ha, teutab peureulée péng. Na bagai nyan. Oh, jahi atau kehebatan. Pangkat tu nak sampai pangkat. Hebat lah. Apa ka galak? Wa yuhibbu khawasahu, dan menyintai ia akan yang khusus-khususnya raja. Ha, ureuëng nyang dekat-dekat ngon raja, ureuëng-ureuëng nyang toe-toe ngon raja nyan, nyang geutanyoe pih galak teuh kadang. Tacintai keupeue? Litahsinihim halahu indahu, supaya memperbagus mereka itu akan halnya seorang di sisinya raja. Deungon gét ngon ureuëng sikeulileng raja nyan, singoh akai pujoe-pujoe geutanyoe sehingga geuteurimong lé raja. Hai peubrok teuh. Jih tukang angkat geutanyoe. Ha, sehingga ureuëng nyang toe nyan pih galak teuh. Tapi tujuan pula, wa tamhidihim amrihi fi qalbihi, dan persiap mereka itu akan urusannya pada hatinya. Jadi untuk mangat geuhargai lé até raja, maka geutanyoe seunang keu ureuëng nyang toe-toe nyan nyang tem angkat-angkat tanyoe bak raja. Fal mutawassil ilaihi in kana maqsural faidah ala dunya lam yakun hubbuhu min jumlati hubbi fillah. Maka yang dicapaikan kepadanya, jika ada ia tersimpan faedah di ateueh dunia, tidak adalah cintanya daripada jumlah cinta pada jalan Allah. Apabila tujuan yang geutanyoe capai dari peue nyang tanyoe seunangi hanya sebatas duniawi, nyan ka kon hubbu fillah. Tujuan akhé maté angén di donya hana beurujong u akhé, nyan golom hubbu fillah. Ha. Tapi tagalak sesuatu karena ujong-ujong jih untuk tacapai akhirat, nyan ka hubbu fillah. Tanyoe tagalak keu harta, karena ngon harta nyan untuk bahagia akhirat. Nyan ka gét. Tagalak keu ileumèe, tujuan untuk akhé, nyan ka hubbu fillah. Tapi meunyoe tagalak keu ileumèe untuk lapangan kerja toe, untuk mangat na pat tamita rezeki toe, oleh nyan mita rezeki nyan pih hana tujuan untuk ibadah, untuk karena Allah, untuk akhirat. Noe sagai maté angén ni. Nyan gohlom na pahala. Ha, keu jih tapeubuet jeuet barangkapeue. Tujuan akhé jih peue dari ata nyan? Ha, meunyoe tujuan akhé konek keudeh ngon Allah atau ngon akhirat, keudeh beurujong, nyan ka gét. Meunyoe hana trok keudeh, donya tok. Hai keupeue lé ata nyan? Hai keu, keuna sagai. Man keupeue na, hai tanikmati inoe donya. Bèk susah di inoe donya. Tu keupeurluan dunia. Meunyoe nan puta-puta, nyang lom. Gohlom hubbu fil. Wa illam yakun maqsural faidah ala dunya, walakinnahu laisa yuqsadu bihi illa dunya, ka hubbut tilmiz li ustazihi, fahuwa aidan kharijun anil hubbi lillah. Dan jika tidak ada tersimpan faedah di ateueh dunia, dan tetapi tiada dikasatkan dengannya kecuali dunia, seperti cinta murid bagi gurunya, maka dianya pula itu keluar daripada cinta karena Allah. Nah, tapi keudi na sesuatu jih berfaedah untuk akhirat. Tetapi geutanyoe tasukai jih, taseunangi atra nyan, kon karena akhirat, karena dunia. Nyan gohlom jih, gohlom gét jih. Teuh contoh, lagèe sidroe murid seunang keu gurèe. Ha. Hanya sekedar untuk na ileumèe keu hebat dunia. Ha, kon ileumèe untuk ibadat, mangat na pahala u akhirat. Hanya keu hayeue donya sagai. Cinta keu gurèe karena mendapat ilmu, hanya sekedar cinta ilmu, cinta ilmu kon karena Allah, kon karena Allah. Nyan gohlom gét, hana beutôi lom. Nyan mantong gohlom cinta fillah. Fa innahu innama yuhibbuhu liyahsula minhul ilmu li nafsi. Karena bahsungguhnya hanya saja menyintai ianya akannya guru, supaya hasil daripadanya ilmu, bagi dirinya ilmu. Maka mahbubnya adalah ilmu. Ya. Karena yang cintai hanya ilmu, kan karena Allah. Fa idza kana la yuqsadul ilmu litaqarrubi ila Allah, bal yanalu bihil jah wal mal wal qabul indal khalqi, fa mahbubuhul jah wal qabul. Maka apabila tidak dimaksudkan akan ilmu untuk dekat kepada Allah, tetapi untuk mencapai dengan ilmu kehebatan dan harta, dan menerima di sisi makhluk, maka yang disukainya adalah kemegahan dan diterima oleh makhluk. Tanyoe tamita ileumèe kon untuk dekat ngon Allah, kon untuk taibadat, tetapi untuk hebat bak manusia, dah kan? Bèk ikheun bangai tanyoe. Mangat teuhoreumat bak manusia, nyan tujuan. Atau untuk na lapangan kerja, dah kan? Mangat na pat tamita rezeki. Nyan berarti geutanyoe nyang tacintai nyan keuh ata nyan. Ha, nyan gohlom na faedah nyan. Wal ilmu wasilatun ilaihi, dan ilmu adalah alat kepadanya kemegahan. Wal ustad wasilatun ilal ilmi, dan ustad jalan kepada mendapati ilmu. Falaisa fi syai'in min dzalika hubbun lillah, maka tiada pada sesuatu daripada demikian itu cinta karena Allah. Nyang gohlom cinta karena Allah sih. Hanya untuk tujuan-tujuan dunia, duniawi. Ka. Idh yutasawwaru kullu dzalika mimman la yu'minu billah ta'ala aslan, karena bisa digambarkan semua demikian daripada orang yang tidak beriman dengan Allah Ta'ala sekali-kali. Nyan bak kafé pih na ata nyan. Ha, hana meucéh ureueng beriman. Summa, beu teuk. Summa yanqasimu hadza aidan ila mazmumin wa mubahin. Kemudian terbagi ini suka pula kepada yang dicela dan yang mubah. Fa in kana yuqsadu bihi tawassul ila maqasid mazmumah min qahril aqran wa hiyazati amwalil yatama wa zulmir ru'a bi wilayatil qada aw ghairihi kana hubbu mazmuman. Ha, kemudian, maka jikalau maksud dengannya untuk pencapaian kepada tujuan-tujuan yang tercela daripada mengalahkan teman-teman dan menguasai harta-harta anak yatim dan zalim pemimpin dengan kekuasaan qadhi, hukum atau lainnya adalah cinta dan suka itu tercela. Tanyoe tamita ileumèe tujuan untuk mangat hayeue tanyoe talo ureueng laén, atau mangat jeuet takeureuja tauroh harta aneuk yatim untuk tapakèk keu geutanyoe, atau mangat jeuet keu hakim untuk tahuköm ureueng jeuet tailanya ureueng. Ha, jeuet tazalimi ureueng lah, atau laén-laén mangat jeuet takorupsi dan sebagainya. Nyan galak keu ileumèe nyan tercela. Meunyoe nyan tujuan. Hana goe. Ha, kon tujuan untuk kebaikan. Dan jika dikasatkan dengannya sampai kepada mubah, maka adanya itu mubah. Meunyoe tujuan tanyoe untuk tacapai sesuatu yang halal dan mubah, berarti tanyoe göt. Meunyoe untuk tacapai yang hana göt, berarti galak tanyoe hana göt. Nyan contoh. Pokoknya beurangkapeue ju, peue tapeubuet tanyoe, peue nyang tagalak, tujuan jih peue? Meunyoe tujuan akhé jih untuk kebaikan, berarti galak nyan kebaikan. Meunyoe tujuan akhé jih hana kebaikan, berarti galak nyan hana kebaikan. Ha. Cuma tanyoe nyang inti jih, tanyoe tapeubuet nyoe, tapareksa keuseunangan tanyoe nyoe peue kebaikan atau hana. Nyang tanyoe sukai nyoe peue kebaikan atau hana. Akhé jih ho. Ha, meunyoe salah hidup hobi dan kesenangan, berbahaya bagi diri sendiri. Wa innama tuktasabul wasilah al-hukma wa sifat minal maqsad al-mutawassil ilaihi, fa innahu tabi'atul lahu ghairu qaimatin bi nafsiha. Dan hanya saja berusahalah wasilah akan hukum dan sifat daripada tempat tujuan yang disampaikan kepadanya, maka dianya itu ikut baginya, tiada berdiri dengan dirinya. Kesimpulan jih, peumantong wasilah sesuatu alat pencapaian, baik atau tidak baik, tergantung yang ingin dicapai nyan gét atau hana gét. Sesuatu alat untuk tacapai sesuatu. Peue gét atra nyan atau hana, nyan tergantung tujuan jih. Tanyoe tamita péng. Peue na gét mita péng nyan? Kalon ilée. Phon cara mita péng, nyang keudua tujuan akhé jih peue. Meunyoe tujuan akhé keubaikan, buet geutanyoe nyan keubaikan. Jeuet keu ibadat teuh, jeuet keu amal teuh. Karena tujuan akhé tanyoe gét. Tanyoe tajak u blang jeuet. Deungon ju, mulai meunyoe i rumoh mulai tabeudôh éh tamanoe, karena tujuan keupeue manoe. Sôk bajée, keupeue sôk bajée? Peue tujuan akhé jih? Numpu-numpu na, magun, keupeue magun? Hai, bèk duek teuh. Nan mantong. Hai jeuet, meunyoe haleue, haleue hana pahala. Tapi meunyoe na ni untuk tacapai tujuan laén nyang berpahala, nyan magun nyan ka na pahala. Karena tujuan akhir niat tanyoe sesuatu nyang baik. Geujih inan peugah, le that amal biasa nyang tapeubuet hari-hari nyang mubah menjadi berpahala dan kebaikan karena niet tanyoe, niet akhé tanyoe. Maka lam ileumèe, geutanyoe geuyue meurunoe niat. Dan neupeubuet sesuatu, hadirkan niat, peue tujuan. Mangat jeuet keu pahala. Sehingga duek dong nyan berpahala. Karena ka na ileumèe, geujih kheun naumul alim ibadah. Teungeut ureueng nyang na ileumèe ibadah. Pakon na niat keubaikan inan. Na tujuan keubaikan.